Vamos a observar unos murales al lado izquierdo, murales dedicados a la familia. El primer mural que vamos a observar al lado izquierdo antes de salir del parque. En este primero van a ser 3 en 1. El autor nos dice quiénes somos, hacia dónde vamos y de dónde venimos. ¿Está bien Descartes? Sí. Cruzando las puertas al salir del parque observaremos los 3 murales sobre el mismo lado izquierdo, también del mismo autor. Bueno, fuera del parque, primer mural, el peso rodado en primavera, seguido de carrera con obstáculos. Por último, el caballito de carrusel.